hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei fai? Yie ganh se baengh orn nyei oc. Laengz zingh mbuo oc, dongh wuov mv la'kuqv taux ziangh hoc mbuo koi bun mienh dienx taaih. Tov Ziouv yaac ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dongh wuov maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Laengz zingh Ziouv oc, jiex daaih mv gaengh lauh mbuo maaih dienx taaih nyei wuic, zoux bun mbuo duqv buangh camv dauh nyei. Laengz zingh mbuo camv dauh mienh gorngv mbuo zanc-zanc muangx jienv, mbuo yaac mv la'kuqv. Ninh mbuo hnoi-hnoi se haaix jangx mv dangx cuotv liuz gorngv za'gengh maaih haaix nyungc jienv sic, zoux bun ninh mbuo mv duqv muangx hnangv oc. Mv baac se da'nqaang muangx duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, meih ganh zaah mangc gaax meih nyei maengc dongh zinh ndaangc jiex daaih nyei caux ih zanc nyei, maaih haaix nyungc dongh wuov meih buatc goiv yienc jienv mingh mv hnangv loz nyei fai? Yie hnamv daaih maaih nyei oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zaah duqv cuotv. Dorh mbuo ganh, beiv mbuo ganh se longx jiex oc, mv zuqc beiv mienh, yaac mv zuqc dorh mienh daaih beiv mbuo. Daan mbuo ganh beiv mbuo ganh, mbuo zungv buatc maaih ziex nyungc mv hnangv loz nor. Mbuo buatc gorngv mbuo ganh mv baac za'gengh goiv yienc camv nyei. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo aengx goiv jienv mingh gunv zoux gunv zuangv jienv ninh mingh, gunv zoux gunv zuangv Ziouv Yesu nyei maengc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx hoqc taux Maa^li^yaa nyei maengc oc. Mangc gaax Ziouv Yesu hlo daaih maaih camv kang sic dongh wuov Maa^li^yaa hnangv haaix nor zoux. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux deix jauv oc. Zanc naaiv mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, paan mingh puoqv nzuonx. Paan mingh se jangx yietv paan mingh mingh aqv. Mv mingh aengx daaux nqaang aengx puoqv nzuonx maiv nyungc oc. Mbuo mienh gorngv taux gorngv waac, gorngv jienv mingh duqv mv dungx daaux nqaang, mv dungx da'hluotv. Se da'baav mienh gorngv waac naaic paan mingh puoqv nzuonx mv haih mingh. Gorngv mingh deix aqv, gorngv gorngv daaih aengx daaux nqaang, gorngv gorngv aengx daaux nqaang. Ziangh hnoi daaih dongh wuov deix jauv haih gorngv jiex mingh, gorngv jiex daaih maiv nyungc oc. Naaiv se gorngv taux paan mingh puoqv nzuonx nyei jauv se gorngv waac daaih dongh wuov deix loz-waac nzamc faaux nzamc njiec, daaih jangx daaih dongh norm dorngx comx jienv mingh hnangv, mv haih mingh siang-dorngx fai gorngv siang-waac maiv nyungc oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh daaux nqaang maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Daaih hnamv mangc gaax maa nyei hnamv, nzauh taux mbuo fai mbuo zanc, nangc haaix nor haih hlo, dorh duqv hlo daaih, aengx nzauh fu'jueiv nyei jaax. Maiv muangx maa njaaux nyei waac, zoux sic nduoqc maa nzauh waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun maa maaih hnamv, mbuo fai maa hnamv mbuo camv, douc longc mbuo zanc-zanc. Maa hnamv gu'nguaaz hnangv Ziouv hnamv mbuo mienh maanh. Maa hnamv caux Ziouv fih hnangv, maiv bun doh naanc buangh zuqc waaic sic. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aa maa, tov Ziouv ceix fuqv maa camv, goux jienv maiv buangh waaic sic. Laengz zingh camv haic, goux longx maiv buangh waaic sic. Maa hnamv fu'jueiv camv jiex, hnangv Ziouv ninh hnamv aa maa. Aa maa nyei hnamv za'gengh peix fuqv, tov Ziouv ninh ganh ceix fuqv bun maa duqv baengh orn. gorngv tongx ninh diex maac, yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aa maa, Ziouv hnamv meih. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aa maa, tov Ziouv ceix fuqv maa camv, goux jienv meih buangh waaic sic. Laengz zingh camv haic, goux longx meih buangh waaic sic. Maa hnamv fu'jueiv camv jiex, hnangv Ziouv ninh hnamv aa maa. Aa maa nyei hnamv za'gengh haiz fuqv, tov Ziouv ninh ganh ceix fuqv bun maa duqv baengh orn. Fu'jueiv baengh orn, Ziouv gorngv tongx ninh diex maac, yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aa maa, Ziouv hnamv meih. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mangc gaax Maa^li^yaa caux Ziouv Yesu nyei maengc. Yie gorngv naaiv yie zorqv camv douc Ging-Sou daaih, ninh hnamv daaih yie mv gorngv Ging-Sou weic zuqc gorngv daaih nor nziex dangh mbuo paan aqc duqv lorz haic orqc, paan mv bung lorz mv gaengh buatc yie aengx gorngv yietc kang maaih norm mbuo haiz kouv haic mv bei nor. Yie zorqv ih naaiv norm dorngx zunv zunv daaih liuz aqv, gorngv liuz mbuo muangx jienv mingh hnangv nor, hnamv daaih gauh yaauc mv bei nziex gauh haih tengx duqv zuqc mbuo. Se gorngv hnangv norm dorngx yie zungv daaih gorngv muonc nzengc nor, mbuo aqc duqv lorz orqc, weic zuqc Ging-Sou ninh mv zeiz daan yietc yiemc hnangv nor. Mbuo muangx jienv mingh duqv orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov, Ziouv Yesu caux ninh nyei maa aengx caux ninh sai-gorx mingh yietc norm cing-jaa yinh. Norm cing-jaa yinh naaiv, daaih benx Maa^li^yaa mbuo nyei muoz-doic mbenc hnaangx lorqc. Ninh mbuo zoux cing-jaa nor, zoux ga'naaiv ninh mbuo nyei diuv nzengc, hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Liuz naaiv mienh daaih mbuox Maa^li^yaa, Maa^li^yaa ziouc dorh ninh mbuo nyei waac daaih gorngv mbuox Yesu gorngv ninh mbuo nyei diuv nzengc mi'aqv. Mv baac se haaix jangx, maaih norm hoc Yesu mv gaengh liemh zeih zoux, mv baac Maa^li^yaa ninh mv mangc taux norm dorngx, ninh ziouc gorngv mbuox mienh gorngv, se gorngv ninh mbuox meih zoux haaix nyungc fai ninh mbuox mbuo gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc, mbuo zuqc ei jienv ninh waac zoux duqv oc. Liuz mienh za'gengh ei jienv naaic, muangx jienv naaic zoux. Liuz nqa'haav bun Ziouv Yesu haih duqv zoux yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se ninh mbuo yiem cing-jaa yinh. Mbuo mangc gaax naaiv, mbuo buatc yietc nyungc gorngv, Maa^li^yaa mv longc maanc leiz gorngv, yie zoux maa, yie zoux gauh hlo meih. Weic haaix diuc yie gorngv mbuox meih, meih mv muangx? Yie gorngv mbuox meih nzengc daaih nzengc aqv niaa. Ninh gorngv mbuox ninh dorn gorngv ninh mbuo nyei a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Mbuo hiuv nyei fai Yesu hnangv dauh dauh? Yesu gorngv, Aa maa, weic haaix diuc bun deix sic paanx taux yie? Nyei ziangh hoc mv gaengh taux. Eix leiz se ninh nzengc yaac baac, ninh mv gaengh oix zoux haaix nyungc wuov nyungc aqv. Ninh mv gaengh oix zoux dongh waac pou-tong mienh mv zoux nyei sic, se benx mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Maa^li^yaa yaac mv dau yaac mv gorngv haaix nyungc, aengx mingh caux ninh mbuo nyei bou gorngv, gorngv da'faanh Ziouv Yesu heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo gunv ei jienv zoux duqv. Mbuo mangc taux naaiv mbuo buatc gorngv ninh nyei maa yaac taaih ninh nyei dorn, ninh nyei dorn yaac muangx ninh maa nyei waac. Mv gunv ninh hnangv nor dau liuz mv baac ninh mv biaux. Ninh yaac mv zeiz gorngv ziouc wuov mv tengx oc, ninh nqa'haav ninh za'gengh tengx zoux cuotv daaih oc. Haaix dauh yaac hiuv duqv nyei gorngv mv norm yinh Yesu tengx ninh mbuo zoux cuotv mv kang domh mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se mbuo mangc taux gorngv Maa^li^yaa caux ninh nyei dorn jiex mingh jiex daaih. Liuz nqa'haav Yesu ninh ginv sai-gorx mbuo daaih liuz ninh aengx cuotv mingh Zunc kuv fienx nyei ziangh hoc ninh jiex mingh jiex daaih naaic, ninh maaih sai-gorx gan jienv ninh camv nyei. Ninh nyei maa, Maa^li^yaa, yaac benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh wuov gan jienv ninh jiex mingh jiex daaih nyei. Liuz aengx maaih deix mienh gorngv taux gorngv Yosepv daic nziouv nyei orqc. Ninh haaix jangx Yesu duqv 15 hnyangx nyei dorngx, ninh ndortv mi'aqv. Liuz nor, Maa^li^yaa za'naaic guaav mi'aqv. Liuz aeqv, Yesu yaac oix zuqc goux mangc ninh nyei maa, ninh nyei maa yaac ganh oix zuqc goux mangc ninh nyei fu'jueiv. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv taux Maa^li^yaa duqv liuz Yesu naaic, nqa'haav ninh aengx duqv faix nyei, aengx duqv ziex dauh dorn, aengx maaih sieqv nyei orqc. Naaiv se benx yietc nyungc Ziouv aengx ceix fuqv bun Maa^li^yaa duqv nyei fu'jueiv buonc. Nqa'haav deix se benx ninh ganh nyei, dongh wuov caux Yosepv nyei buonc, mv baac Yesu se benx Tin-Hungh nyei buonc. Ninh mingh zunh doz, ninh mingh njaaux mienh, ninh jiex mingh jiex daaih naaic, ninh nyei maa yaac caux jienv ninh mingh. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo hiuv nyei fai, dongh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic fai zunc mienv cuotv fai, maaih deix mienh oix gorngv doqc Ziouv Yesu nor, ninh mbuo gorngv duqv doqc haic. Deix gorngv naaic mv zeiz Maa^li^yaa nyei dorn, mv zeiz Yosepv nyei dorn, ninh nyei die zungv benx ndiangx-zaangc ni. Ninh dorh haaix ndau cong-mengh daaih naaic njaaux mienv, ninh mbuo mangc faix, ninh mbuo yaac gorngv doqc. Liuz maaih deix mienh aengx haaix jangx mingh gox deix, mingh gorngv deix ndau wuov, gorngv doqc Ziouv Yesu bun ninh nyei maa muangx gorngv, meih nyei dorn ih zanc mv nzang mi'aqv loh, mienv bieqc mi'aqv, haaix jangx butv ndin mi'aqv wuov nor. Zoux bun Maa^li^yaa naaic zuqc dorh jienv ninh faix nyei deix dorn aqv, fai Yesu nyei youz mbuo, mingh lorz Yesu. Mingh taux nyei ziangh hoc naaic, mienh gorngv ninh dorn mv nzang, mbuo ganh hnamv mbuo zoux maa nyei mienh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Mbuo nzauh nyei orqc, mbuo za'gengh hnyouv naaic dongh mv hiuv duqv hnangv daaih nor gorngv, za'gengh nzauh gorngv fiungc aqv. Ninh mingh ziex nzunc, mingh haaix ndau ninh yaac gan jienv mingh. Maaih deix mienh gorngv ninh fu'jueiv mv nzang, ninh yaac zuqc mingh lorz. Mv baac Yesu hiuv duqv gorngv ninh se benx haaix nyungc mienh, ninh yiem haaix ndau daaih, ninh daaih zoux haaix nyungc. Maa^li^yaa se benx yietc dauh haaix jangx benx Yesu nyei sai-gorx. Ninh ganh yaac hiuv duqv nyei gorngv dauh fu'jueiv naaiv benx Ziouv nyei buonc, benx Ziouv bun ninh maaih daaih, mv zeiz ninh ganh nyei buonc. Weic naaiv Ziouv Yesu njaaux nyei leiz nyungc-nyungc ninh zungv muangx, ninh yaac ei jienv zoux nzengc. Ninh benx yietc dauh dongh wuov haaix jangx gan duqv Yesu nyouh haic nyei wuov dauh m'sieqv dorn sai-gorx nyei. M'sieqv dorn maaih camv dauh jiex mingh jiex daaih naaic gan Ziouv Yesu mbenc lai-hnaangx liuc leiz ziex nyungc nyei. Maa^li^yaa yaac benx yietc dauh dongh wuov caux jienv faaux faaux njiec njiec zoux gong fu-sux Ziouv Yesu nyei maengc. Ziouv Yesu faix ziangh hoc caux ninh nyei maa mbuo yiem, liuc leiz ziex nyungc. Yiutai Mienh aah, da'faanh benx dorn nor, m'jangc dorn naaic 12 hnyangx ninh funx gorngv benx domh mienh aqv. Ninh zuqc caux jienv ninh nyei maa zoux gong lorz nyanc uix faix wuov deix, dorh ninh nyei youz mbuo, ninh nyei muoc mbuo. Taux ninh za'gengh hlo dingc duqv 30 hnyangx, ninh za'gengh cuotv ga'nyiec mingh zoux Ziouv nyei gong. Ninh nyei maa yaac mv hangh fai mv liouh yietc joux gorngv, Ov, meih hnangv nor mingh. Maa ganh nduqc dauh m'sieqv dorn gox aqv, fu'jueiv, meih nyei youz mbuo, meih muoc mbuo deix corc faix nyei, mv gaengh haih zoux haaix nyungc, meih duqv gaengh mingh. Maa^li^yaa mv maaih hnyouv hnangv nor hangh fai gunv jienv ninh nyei dorn oc. Ninh taaih nyei ninh dorn ginv zoux Ziouv nyei gong. Ninh yaac hiuv nyei gorngv naaiv se weic Ziouv nyei gong cingx daaih taux naaiv daaih. Mv zeiz baamh mienh nyei eix, benx Tin-Hungh nyei eix. Taux ziangh hoc dongh wuov, Ziouv Yesu ganh zuqc mienh zorqv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh dorh jaav waac daaih hoic ninh. Mbuo hnamv gaax mbuo zoux maa nyei mienh, Maa^li^yaa nyei hnyouv ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei nzauh, ndongc haaix nyei korv-lienh. Ninh haaix zanc yaac jangx jienv dongh zinh ndaangc ninh dorh Yesu mingh fungx bun Ziouv nyei ziangh hoc, Si^me^on gorngv nyei waac gorngv taux gorngv, hnangv ninh aah, dieh hnoi hnyouv mun daaih hnangv ndor maaih nzuqc baqv jienv ninh mba'nziu nor. Ih zanc gengh taux ziangh hoc dongh wuov mienh zorqv mbuo ganh nyei fu'jueiv dorh mingh naanc jienv ziangh muonz nyei, tor faaux tor njiec nyei hnangv nor zoux doqc hoic ninh, lorz jaav zorng-zengx hoic ninh, zorqv ziex nyungc jauv daaih zoux bun ninh benx yietc dauh za'gengh zaanc haic nyei mienh. Maa^li^yaa nyei hnyouv za'gengh mun oc. Mv baac ninh mv dorh ninh zoux maa nyei, baamh mienh fai mbuo nyei, ih zanc lungh ndiev mienh nyei maa nyei hnyouv dorh mingh laanh Ziouv nyei za'eix. Weic zuqc Ziouv cuotv seix nyei ziangh hoc Ging-Sou daaih gorngv ziangx mi'aqv gorngv, mv dauh Njoux Ziouv cuotv seix daaih weic njoux maanc mienh. Taux ziangh hoc ninh oix zuqc siev ninh ganh nyei maengc weic zuoqc baamh mienh nzuonx daaih. Maa^li^yaa laengz siouc mv nyungc kouv, Se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, maaih mienh jiex ndaangc mbuox mbuo gorngv, meih wuov dauh dorn naaiv cuotv seix daaih, dingc hnoi zuqc bun mienh zoux doqc, bun mienh hoic taux daic, mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor? Za'gengh mun orqc, za'gengh nzauh. Maa^li^yaa ih zanc ninh hnangv nor. Ninh ganh buatc jienv ninh dorn buangh nyei sic. Mv gaengh zuqc zorqv nyei ziangh hoc, maaih mienh yaac hoic, maaih mienh yaac gorngv doqc, gorngv tin gorngv deic, haaix nyungc waac yaac gorngv, haaix nyungc waac yaac gorngv liuz, haaix nyungc waac yaac taux ninh nyei normh nzengc. Ninh haiz nzengc, mv baac ninh oix zuqc siouc, ninh oix zuqc laengz ndaam, oix zuqc laengz diev taux duqv, weic naaiv se Ziouv nyei za'eix. Taux ziangh hoc mienh zorqv jienv Yesu mingh nyei ziangh hoc, ninh ganh yaac buatc jienv, mv baac ninh yaac mv haih haaix dauh nor zoux. Hnyouv ndongc haaix nyei mun, mba'nziu haaix jangx haih nqorqv haih yuqc nyei nor, za'gengh hnangv maaih nzuqc baqv jienv mbuo mba'nziu nor. Mv baac ninh yaac zuqc diev. Diev taux Ziouv Yesu zungv oix zuqc mingh yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu dangx qiex nyei ziangh hoc, ninh zungv nzauh gau ninh nyei maa. Ninh mangc njiec daaih buatc Maa^li^yaa caux ninh sai-gorx souv jienv mbaih jienv naaiv nqa'haav. Ninh zungv zuqc zorqv ninh nyei maa jiu bun ninh nyei dauh sai-gorx gouv mangc. Liuz mbuox ninh sai-gorx gorngv, Yie naaiv mingh fai yangh naaiv jiex, mv dauh benx meih nyei maa. Aengx mbuox ninh nyei maa gorngv, Maa aac, yangh naaiv jiex mv dauh dorn se benx meih nyei dorn. Eix leiz se, yangh naaiv jiex mv dauh mienh oix goux mangc meih div yie. Mbuo mangc gaax Yesu nyei hnyouv. Ninh nyei hnyouv ndongc haaix nyei hnamv ninh nyei maa. Ninh nyei maa yaac za'gengh hnamv haic ninh orqc, hnamv gau za'gengh mv maaih lamh gorngv, mv maaih waac gorngv, gorngv mv cuotv aqv, yaac mv hiuv duqv hnangv deix nor beiv aqv. Mv baac ninh oix zuqc diev jienv naaiv nyungc mun, diev jienv naaiv nyungc nzauh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih weic nyungc yietc dauh sieqv dorn-yaang, laengz maaih gu'nguaaz, duqv daaih yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux nzengc. Dorh hlo daaih, ninh yaac mv zeiz gunv jienv gorngv naaiv nyei dorn. Ninh ziouc se aengx laengz benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, gan jienv Ziouv Yesu faaux faaux njiec njiec hoqc muangx Ziouv nyei waac. Weic zuqc ninh benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh, ninh yaac hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, weic naaiv ninh laengz. Mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo yie gorngv taux fu'jueiv buangh haaix nyungc sic nyei jauv, mun jiex aqc duqv diev jiex se dongh mbuo zoux maac nyei mienh. Gunv ninh ndongc haaix hlo, mbuo zungv hnangv zanc jangx jienv dongh wuov gu'nguaaz caux yiem ga'sie nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor dongz. Mbuo ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei mv mbienc, mbuo duqv nyei ziangh hoc mbuo haiz hnangv deix nor. Mv gaengh duqv mbuo hnanx nyei ziangh hoc, hnanx guaax dongh wuov maaih guaax faaux sin nyei ziangh hoc mbuo haiz hnangv deix nor, mbuo jangx duqv nzengc, zeiz nyei fai? Mbuo zoux maac nyei mienh mbuo jangx duqv nyei saah? Aav dangh mbuo duqv nyei ziangh hoc hnangv haaix nor kouv, duqv daaih mbuo nyei gu'nguaaz daauh muonz fai daauh hnoi ninh hnangv haaix nor. Liuz mbuo dorh nyei ziangh hoc, mbuo dorh ninh hopv nyorx nyei ziangh hoc, mbuo tengx ninh nzaaux sin nyei ziangh hoc, mbuo tengx ninh yienc suangx nyei ziangh hoc, ninh hnangv deix nor. Ninh yangh jauv tiux nyei ziangh hoc jiex mingh jiex daaih hnangv deix nor. Zoux maa nyei mienh aah, dongh deix fangx, dongh deix yietc zungv nyei eix leiz naaic, ninh yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic, ninh mv haih la'kuqv aqv. Haaix zanc yaac jangx jienv wuov nyei. Mv gunv mbuo nyei gu'nguaaz duqv mbu'ziex hnyangx, maa daaih mv la'kuqv taux ninh faix nyei ziangh hoc. Maa^li^yaa benx yietc dauh dongh wuov, hnangv mbuo mienh ih zanc mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo zuqc siouc kouv, ninh mbuo zuqc buangh ziex nyungc sic naaic, laaix ninh mbuo ganh zoux cuotv daaih zeiz nyei saah? Maaih deix fu'jueiv mv benx mingh caux doic, guaih nyanc ndie, nyanc ndie-biouv, nyanc liuz mv nzang nziepv nyei, nyanc ndie-bu'ndin, nyanc butv inv daaih mv duqv nyanc haih mborqv domh mienh nyei. Maaih deix butv inv daaih mingh nimc mienh nyei ga'naaiv, nimc zinh nyaanh daaih maaiz, dorh domh mienh nyei cie mingh maaic, tiuv benx nyaanh daaih mingh maaiz deix ga'naaiv nyanc, dangh zuqc janx zaauh jienv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo zungv korv-lienh zeiz nyei saah? Maaih deix fu'jueiv mingh nziaauc, dorh jienv cie mingh taux ndaamv muonz ndaamv seix nzengc mv nzuonx. Aav dangh ndaamv muonz nyei ziangh hoc haiz janx heuc daaih, O, meih nyei dorn ndorpc mi'aqv, ih zanc yie ndiev ndie-biauv. Maaih deix gorngv, O, meih nyei dorn ndorpc cie waaic nzengc, mienh yaac mun haic aqv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh hnangv deix nor. Fai caux jienv nziaauc doic mingh mborqv jaax, zorqv buoz mborqv nauv mingh, zorqv m'zing mborqv maengh mingh, fai zorqv buoz-zaux mborqv faaux nziaamv nzengc. Mbuo zoux maa nyei mienh, zoux die nyei mienh, mbuo hnangv deix nor hnamv. Mbuo gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo buangh nyei sic, ninh mbuo ganh zoux cuotv, ninh mbuo ganh corngx daaih. Mv baac Ziouv Yesu ninh mv zeiz mingh cuotv haaix nyungc sic, ninh mv zoux dorngc haaix nyungc. yietc zungv naaic mienh zoux hoic ninh hnangv. Jaav waac, mienh dorh jaav sic daaih hoic ninh, nyungc-nyungc zuiz bienv daaih bun ninh ndaam jienv. Lorz ninh nyei dorngc zungv lorz lorz mv cuotv nyei. Zaah zungv hiuv duqv hnangv deix nor zaah haaix zaah duqv cuotv ninh nyei zuiz aqv. Mv baac ninh mbuo zuqc maaih jaav mienh, zuqc maaih jaav zorng-zengx gorngv jaav waac hoic jienv bun ninh ndaam jienv, weic haih zorqv ninh. Mv zeiz hnangv naaic ninh mbuo mv maaih qangx zorqv, mv maaih dorngx bieqc nzemx gorngv meih dorngc. Mbuo hnamv dangh gaax Maa^li^yaa nyei hnyouv ninh hnangv haaix nor. Mun haic zeiz nyei saah? Ndongc haaix nyei mun nor mbuo za'gengh haih gorngv aqv. Mun taux mangc jienv mbuo nyei dorn dangx qiex. Mbuo haih mangc jienv mbuo dorn dangx qiex za'gengh ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei aqc duqv jiex norm hoc. Zinh ndaangc mbuo hoqc taux ndau wuov Saalaa nyei nouh beiz zeiz nyei saah? Haagaa dongh wuov ninh dorh jienv ninh nyei dorn mingh nyei ziangh hoc taux deic-bung-huaang, ninh mbuo nyei wuom nzengc. Ninh dorn qaqv yiem wuov nyiemv. Ninh se gorngv ninh mangc mv duqv, ninh diev mv duqv, ninh mv oix buatc ninh dorn dangx qiex. Mangc jienv ninh dorn dangx qiex, ninh za'gengh haih duqv diev haic, ninh ziouc mingh go deix nyei yiem ganh norm dorngx. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu yiem jienv ziepc nzaangc jaax, Maa^li^yaa yiem ga'ndiev ziepc nzaangc jaax mangc jienv ninh nyei dorn, mangc taux dangx qiex mingh. Nqa'haav mienh dorh sei njiec daaih mingh biopv, ninh yaac ganh jienv mingh. Taux da'faam hnoi ninh mbuo dorh ndie-ndaang fai youh-ndaang, ninh m'sieqv dorn camv dauh nyei mingh, Maa^li^yaa yaac caux jienv mingh. Dongh sai-gorx mbuo faatv nzaanx nzengc gamh nziex haic mienh zorqv ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc mingh bingx jienv yiem ziex norm dorngx, maiv doic cuotv yaangh daaih bun mienh buatc ninh mbuo gorngv benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Dongh norm hoc Maa^li^yaa yaac caux jienv ninh mbuo bingx jienv gu'nguaaic yiem wuov lorh dorngx bingx jienv yiem wuov daux gaux, yiem wuov zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Naaiv se Maa^li^yaa. Ninh laengz gorngv ninh benx Ziouv nyei sai-gorx. Ninh laengz gorngv ninh benx yietc dauh zuiz-mienh. Ninh yaac laengz gorngv ninh benx yietc dauh dongh wuov qiemx zuqc Njoux Ziouv wuov dauh. Ninh mv zeiz zoux gauh hlo. Se gorngv beiv taux mbuo ganh nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh faix nyei ziangh hoc, fu'jueiv naaic mbuo dorh yiem mbuo buoz-ndiev, haaix nyungc yaac zuqc muangx mbuo. Mv baac yietv hlo daaih, maaih deix ziex nyungc ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo nyei banh zeic, ninh mbuo nyei gong-mengh ziex nyungc caangv jiex ndaangc mbuo nzengc. Mbuo domh mienh, zoux maac nyei mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux norm dorngx. Mbuo mv zeiz gorngv haaix zanc nanv jienv ninh zoux nyei dorn, ninh zoux nyei dorn, mbuo ziouc zoux sic aav yaac mv taaih fu'jueiv, hnangv nor zoux yaac mv horpc orqc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, ninh mbuo sai-gorx mbuo ganh yiem nyei ziangh hoc, ninh mbuo ganh yiem ganh norm dorngx, ninh mbuo yiem gu'nguaaic, gu'nguaaic nzangh biauv. Ninh mbuo yiem zunv wuov liuz, maaih camv dauh sai-gorx yiem jienv wuov nyei. Aengx maaih deix m'sieqv dorn caux Yesu nyei maa, Maa^li^yaa, caux Yesu nyei youz mbuo, ninh mbuo lomh nzoih yiem wuov dongh hnyouv guv jienv daux gaux. Naaiv se yiem Gong-Zoh Sou. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv haih nanv yietc nyungc ga'naaiv. Mbuo mv haih zorqv yietc nyungc ga'naaiv daaih gorngv, naaiv benx mv nyei. Ga'naaiv mbuo zungv mv haih zorqv daaih benx mbuo nyei. Wuov nyungc aqv, fu'jueiv mbuo hnangv daaih haih zorqv daaih gorngv naaiv benx mv nyei. Ziouv bun mbuo daaih nyungc-nyungc mbuo mv maaih. Mbuo haih maaih haaix nyungc mbuo cuotv seix mbuo daaih mv maaih haaix nyungc dorh daaih zeiz aqv. Maaih haaix dauh gorngv cuotv seix daaih nanv kuaaiv ndie, nanv diuh batv, fai nanv norm zinh fai? Dauh dauh mienh ndortv ndau nyei ziangh hoc, hnyouv njang nyei mv maaih yietc nyungc ga'naaiv gan sin daaih zeiz nyei aqv. Daaih taux daaih nyungc-nyungc mienh dorh daaih bun mbuo. Weic naaiv mbuo mv dungx nanv haaix nyungc gorngv benx mbuo nyei. Se gorngv mbuo mv nanv haaix nyungc mbuo ziouc mv kouv. Mv baac se gorngv haaix nyungc mbuo yaac oix nanv jienv gorngv naaiv mv nyei, naaiv mv nyei, haaix nyungc yaac gorngv mv nyei nor, mbuo za'gengh kouv nyei. Maa^li^yaa yaac zuqc muangx Ziouv nyei waac. Liuz mbuo mangc taux E^li^saa^mbetc yaac fih hnangv nyei. Mv gunv ninh gox aqv, duqv daaih, duqv ninh nyei dorn daaih, taux ziangh hoc Ziouv nqoi nzuih bun ninh nyei dorn nzuonx seix ndaangc. Mv gunv ninh ndongc haaix nyei nzauh, ninh yaac zuqc siouc, yaac zuqc ndaam mv diuc jauv. Mbuo gorngv taux ei Ziouv nyei za'eix zoux, muangx Ziouv nyei waac fai yiem Ziouv nyei za'eix gu'nyuoz, mv zeiz gorngv mbuo mv buangh sic oc. Mbuo muangx Ziouv nyei waac yaac maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, dongh wuov haih sinx mbuo nyei sienx fim, haih zoux bun mbuo nqamv, bun mbuo wuonv daaih. Maaih ziex nyungc dongh wuov, se gorngv ba'laqc fong jiex ndaangc, hnangv ndiangx lorz haaix naaic, mv maaih nziaaux buonc, Mv maaih nziaaux fai mbiungc fai nyutc fai zanc-zanc nor nqamv yaauh aengx fuqv wuom ninh nor, ninh zungv maiv haih hlo daaih fai ninh zungv maiv haih wuonv. Mv baac nyungc-nyungc dongh wuov ninh gorn haic jienv naaic mbuo ganh oix zuqc zanc-zanc goux longx ninh, bun ninh haih maaih nzungh, maaih deix dingc nzungh wuonv nyei, weic bun ninh haih yiem duqv wuonv. Mbuo muangx Ziouv nyei waac mbuo yaac zuqc maaih ziex nyungc buangh. Mbuo mv muangx Ziouv nyei waac mbuo zuqc maaih ziex nyungc buangh. Yiem meih ganh ginv gorngv meih oix yiem Ziouv nyei buoz-zaangc orv gu'nyuoz buangh sic maaih Ziouv caux jienv mbuo ndaam, fai cuotv ga'nyiec mingh buangh jorm, buangh namx, buangh nziaaux, buangh mbiungc, buangh nyutc, yietc zungv meih ganh ndaam. Meih ganh siouc, meih ganh jiex, caux jienv Ziouv, caux jienv mbuo jiex. Naaiv yiem meih ganh ginv oc, weic zuqc mbuo mienh nyei maengc mv maaih daaih aapv zuqc mbuo. Mbuo nyei maengc yiem mbuo ganh ginv. Mbuo oix yiem Ziouv nyei nza'hmien, fai mbuo oix mbuo ganh doh, mbuo ganh siouc, naaiv yaac yiem mbuo. Maa^li^yaa jiez gorn ninh laengz muangx Ziouv nyei waac muangx taux setv mueiz nzengc. Ninh yaac zuqc sienx Ziouv Yesu ninh cingx daaih duqv njoux. Dauh dauh mienh nyei maengc, mv gunv meih yiem haaix ndau daaih, mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh, nzunc baav mbuo duqv njoux nyei jauv, fai mienh dorh mbuo daaih taux duqv njoux nyei jauv, nziex mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei guaax fun, fai mbuo ganh nyei fun-doic, muoz-doic. Mv baac mbuo mv dungx funx gorngv yie zoux gauh hlo liuz nor, mbuo ziouc mv laengz ndoqv nqorngv, mv laengz nyiemc mau nor, zoux bun mbuo piatv tin-dorngh guoqv. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux mienh. Jangx jienv yiem naaiv baamh gen, mv maaih haaix nyungc benx mbuo nyei. Nyungc-nyungc taux ziangh hoc ninh zungv mingh mi'aqv. Maa^li^yaa caux E^li^saa^mbetc buangh nyei sic gengh aqc duqv diev nyei orqc. Mbuo mienh gorngv mienh gox mienh caux mienh lunc mienh mv fih hnangv. Se gorngv mienh lunc mienh biopv mienh gox mienh naaiv se haaix ndau yaac hnangv nor. Mv baac da'faanh yiem haaix ndau maaih mienh gox mienh biopv mienh lunc mienh naaiv za'gengh nzauh haic nyei sic, gengh aqc duqv diev haic nyei sic, za'gengh hnyouv mun haic nyei sic. Maa^li^yaa buangh nyei jauv se hnangv nor. Mv baac mbuo buatc ninh sienx fim ninh mv tuix, ninh sienx fim aengx jaa henv jienv mingh. Ziouv Yesu mv yiem, ninh dorh jienv faix wuov deix, caux jienv sai-gorx mbuo yietc zungv yiem zunv wuov mingh. Liuz aeqv, dongh hnyouv nyei yiem wuov daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv oc, bun mbuo sienx dingc, bun mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv, goux mangc mbuo nyei fu'jueiv se hnangv goux mangc yietc nyungc dongh wuov Ziouv bun mbuo daaih nyei buv, bun mbuo fiqv, bun mbuo goux njaaux, zoux mbuo nyei gong-buonc zoux taux ziangx nzengc mingh. Jiex mingh wuov deix Ziouv ganh oix tengx jienv mbuo orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, maaih Ziouv nyungc hnamv. Yiem Ziouv nza'hmien mv maaih dauh hlo, mv maaih haaix dauh faix. Dauh dauh zungv yuonh nyei, mv baac mbuo ganh nyiemc mbuo ganh zoux faix. Mbuo nyunc zipv Yesu yaac nyunc zipv ninh nyei zien leiz orqc. Tov Ziouv nyei baengh orn caux mbuo yietc zungv dauh dauh mienh yiem, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.